Ke aʻo ʻana o Hāpai Memeu i ka hula. Kēlā māhele, ʻaʻole wale nō a hiki i ka ʻūniki. Kēlā māhele o ka hula a me ka ʻūniki. Ka nui, ma ka ʻaoʻao moʻolelo, nani maikaʻi. Ma ka ʻaoʻao ʻōlelo Hawaiʻi, nā hua ʻōlelo pili i ka hula, nā hua ʻōlelo pili i ke kūlana o ke kino, um, no ka ʻōlelo kākou i kēia mau lā, he palupalu ka lima me kēlā, akā ma ka moʻolelo he uaʻuali ke kino. A laila, ke ʻano o ke aʻo ʻana, um, hoʻopaʻa ka makuahine i kona kino i ka lāʻau, nā kiʻi hauhoa maoli i hiki e, e paʻa ai a e aʻoaʻo ai ka lima. A laila, paʻa, hoʻopaʻa ʻia ʻo luna e aʻo ai ke au wāwae ʻaʻole holuholu ʻo luna. No laila, ke, ke kuanaʻike aʻo hula, aʻo mua i ka lima me ka noʻonoʻo ʻole i ke kino, aʻo me kēia me kēia. A laila, ke aʻo i ka wāwae, paʻa ʻo luna. Paʻa ʻo luna, ʻaʻole, ʻaʻole hiki ke hana me kēia. Ma ke kuanaʻike hula, i ka ʻike ʻana i ke kuanaʻike hula i loko o ka moʻolelo, o ua walea. Nani maoli, nani maoli ka, kēlā māhele. Manaʻo nō hoʻi wau i kēia mau lā, ko kākou ma ke ʻano o kēia wā, ko kākou noʻonoʻo ʻana i ka masculinity a me ka femininity and ka mea e pono ai me kēia and manaʻo wau ʻaʻole pēlā ke, ke kaʻawale o ka wā kahiko. Loaʻa ka ʻaoʻao uaʻuali palupalu o ke kāne, yeah? A loaʻa kekahi mau wāhine paʻa, ʻonipaʻa, ʻoʻoleʻa ke kino ma kekahi ʻano.